Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Mwanchumo ligerelia ensana ya molitukolia Jumapili chitariki bere cy'umutinyo gatano na lima sentundende etokomera asembe kirenga ekirano mwanchumo ligerelia kubwaterana muna bariki baitano kweneke ngatanyara kwa tukumenya nganyare ko bagagwateka kurwa ketego ikira chinga kibune chinamange tokoroberetie agukumenya asenga kibuna eyengwera nanda asege kagetalige tambe tanyara ko batokumenya muna mwanchumo ligerelia nganyare ko bagagwateka Weterase mitandao ya Facebook na boko to bwate buna Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News mwanchumo ligerelia nabo weterase website ya www.ndizitv.net marago baya bono litokubatanana amonere kwenekia buna chibicha monere cyakukira senchera yobo ikiraniga koro kwa Sara Mumanyi literana goro kwa Josfata Misingo ko yani mwanchumo ligerelia tanyara ko batokosanga amonaye kurumo chakana go ikira omoelio mami nchana matuko onsi a Jumapili ensemo ya kabere ya maya omwanchumo ligerelia ni gotonyere ko batu kwariganelia bene oroboti oro ikira no asumuriki oito Vincent Onyancha hanyare ko bagagweta obagatagati bw'ebinyoro nagoto sangerelia oroboti oro ikirano igoro yenga eyemo igegendrete ko bage kolera obwene bwabo kubatakana nabancho baba banyare ko bagosiri ubugima ase chinchera cyobo tutukanu sanga amoranche wancho muri roboti rundogo kira sense moya kabere yamaya ensa eyemo yabonobo tuko toko yachaka kurwa ase ebunge ya Nyaribari chachane kurwa ase wodi ya Kiogore kenyero kiamaliba ko bwatekana no kogendera gutwa kwa embura enyinge yegendeta ko bekonekiwa ase chinsemo himeyense ya Kenya nene Sorogongo Rwagusi na Boigo obotererwe county ya Kisii kogendera amo no probili obubwaga chibwe chiparabono nigo eyamate eyemo kurwa ase kenyero kia amaliba kia nyare ko bage wesokia nako munganelia ko batakana no Borussia bwa ebara yekorwa sensemo ya maliba ya beguika eria saga asebatebirenga omunyakonda oyo gendete ko bakoyerema ebare yo niga gendete ko bakoyerema na koirera anene amache amange ayenyere ko bagagosoa asechinga chiabo nabo igo ko baletera asara ere enene ko batakana ne chiamate chibugo nigo chiabo lirie serikali ya county ya Kisii banyara ko bakoira egatambo sobwango na wikirana sensemeyo eliyoko batulia sibagenda takoba bakomenya no kubanga chinyumba cyaba sobwango iga nigo kiranyare ko bachiko gwanga gotomonyo muri kyoito Evelyn Osero Nase ekenyoro kiaboguria wodi ya Kiogoro imeye Nyaribari chache county ya Kisii asechi amatechi kwemrunganeria amachi ayo ichoira se chinyomba cyabo kubwatkana nembure nyinge eyo ya negatiwe aborit kureigoro neyengo bwatkana no krosi wokobe we para ya amariba iyabe njengo kweri cha Charles Mumanyi eye mwana egwete maina asiye nande nero onere egwete amacha ya ipane remirora ipare karo yani mwa mbaji beka bune wende kolumwa ikaroshi getiro kurwe pale area nene na kurwa seko chikochi bono gyosi kere na gigacha he center bona maja kurwe pale area nkoro arwe pale yali mitubono acha abune center bono kuna assuming ngagane
damu erega bona majaro ya buto turuga agacha amaja na watu ete mboya yote kwa ile tu nyingi sana atirene kwa nyango tu ile nyingi sana atirene ngenjo mu connector ya remete pare ale meta akanyeka unaga ekaenda deep ona macho nzibya ko kule nyabyo boro magocha ekioni gokerere togosari wawe chinyomba nabo igeni benyinge gobatiga batabwati ncherende ramunachete naho morete inyasigetaga cha kamba kukomume kasimbe gete chingo naho morete na ncha se nyomba kubense megara kitekere kinyomba nyombe tekorari kwarira magana skunyuma kwari mata kunegwete yo mwana na mata no kunegwete amuro mitro kunegwete poro tindo che sengo chibono timbwate sengo chikorara litukuliara litaben asa kunyen koraro kunali kaichira maje nyomba igana ro gachi completely ibintu byagenza ansukali mechere byonse byabeta maje water etiringo ngwara bunere yonse yasoeta maje full poro mati mbwate kende asa ngunganya abana kuchibono timenyete igana atali nkana atali ngaibono nguchi nonya nabo chinguru chogotema koriyo bokonyi chitaranyora matunda ndonsi akorende ko batigano muchando boigo amakumya iboti na hakiri paka on this second round nyumba yana yiti kugo okay msina hakiri tu ngakende simi no sias ki wona na yiti boti usiye ga hakiri mugambi gacha baka atuma abantu bago jero manyine pasro ritajite hapo atumete bakamutenga amagena yari sikuni magari bube sana amachanya mincholi mwako utaka bamoya ani muntu akora nyombe agatango sukulikale since then andi bono ini lyakabena andi bono byaje tukakorekana ko tindaru saidisi leo in fact emechimenyete negento boigo bakumeretie bono korwa samatuka magega getanya ko eneki wastinsemecho ntuanya konyarraga amaje mbona abogore tugo chamatega abona tuchani ntuanya koramachi munaya bona amya katwa menyira go twakini abana bantuanya koramachi nigo bono barurekerero asoko borwa nonya nase bakorara asibakurwo kuboria serikali ko bakonya na mono omo MC bwenseme yo ko eneki abuna epare yo yaberege crosswa asenchire ndonke ona mwanko ga na wata golte sana mwenye mwana takora nyombe kiaro mwa kwa ona yo no go sabatuna asa otomenya tega sende tukoba safe ae pale ere mubia amacha ira ne para wono ko boli witu ko boli nki serikali enyale ko bageto otokoni yaro antubuga ko ni wense ma branco trole macha poro nyingu za serikali te masi kunyare nkonya se konkonya kiabona rodinga mona beri kibasi ngujikorara bune tukulia lero bono tuto sabe serikali umwe MC ito wata mu bari machache atokonye ne rotorete pare rora anda tokonye atorosri amacha gende pa serikali atokonye era nche tokonye sine chama changu tira ase chinga kiecho ntu atema kubaikera bari batenenere tamangana yeme basukana se county ya Kisii abononya nabo batararuri chiburinde ryonsi ugoika bono asense moyende ntu amoikera omunyakonda wetera senchira yesimi uyobaga koenekia abuna nigo arache kolierere pare yona koenekia yabeirege kurungo yigwa na korosi wa senchira ebwenerete nko reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Mbiamuno muliki oito Evelyn Osero ntole no gosembelenge serikali ye county ko batarana maneki ombekelie gia disaster management ginyare ko bage goikirana sobwango ase kenyore kyo na boigo koena no bokonyi kwenekia bunachia mateche chenyere ko bachikomenya amono morembe ime county ya Nyamira nigo egati yabamenye korwa se county ya Nyamira bagendere ko babako konyeka ko batakana no bobwenya bwabo so bwanyere ko bokwena no amone kiombe ekemo ase wiki ayemo yanyalire ko bage gwete kiombe kya selita Save Life Community ase ganga eneneo kweneka kenyere ko bage kwena no bobwenya anene gochia se abamenye balia batali koenyara gokwana magega yomoyego yo nigo mugavana bwe county ya Nyaribwa nyalire ko bagako kerege tambukere kyuge ekyombe kyo nabo igokoliya irangamba chiko bako bwaterana gati ebyombe biranyara ko bigwesokia buna enchira eyemo yogo tingie sector yobo cheno ime county yo ya Nyamira You are sick, but even with the card you cannot do the investigation. You are forced to stay at home because most of people cannot afford. That's why I'm calling the government to look at this so that our people can get help. So that if they have an NHIF card, you can walk to the public hospital and maybe do an investigation.
And then the question is that why have these patients been in this condition for this long time? And sometimes you always assume that everybody must be able to get services that are required there, but it gives you an impression that, look, there's still many in the countryside, many in the rural areas, even in urban areas who are having their ailments that are not being addressed to. I've just come here to see the doctors who have been doing medical camp for the last 1 week. And so far they are telling me they have done 68 cases, and today they are going to cover more. I've come to congratulate them and thank them for the great work they are doing. Togotigana nengane yerengete sekta bachanime county ya Nyamiro Mwanchumo ligire sekta yobalemi county ya Kisii chingaki abalemi bagendete ko baba kweyaligania ase obwaki bwechikura bwa director obwo kagere go ekerani gwa chitarike 23 cy'umutenyoyo nigobono abalemi kurwa asensema ya bas church electro area banyara ko bagwesokia na kobolia abalemi bamwabo banyara ko bagwesokia sobongeli tuko elina kweneke una banyara ko babako bachora aba director abarachiko bakwenekia buna banyara ko bagutingia obokoreri bwa ekemelikyo asensemo eyo bago kwana Ndizi TV nigobo igo banyara ko bakomwakera ekokomo director Abel Kenyoru asoko gendrago kolia buya ase abisi na boigo kobolia anene serikali nyare ko bagegwe etigegwe sonania amono bochori obwo bokagere ko baboikirani gwase omutenyoyo Director ite Abel Kenyoru gesa so 2022 babairo gepindi ya kemo okorera maajabu yo tuarege kibera tuarege kuriranse kabisa botokiri mpaka 30 aponas omotienyo toge 24 aseigo director ntuna tuanjete na ana tuanjete onde bwensi ora chikorete sakasa ke totage tomoganeti oyu ara gosera bari mikiara oboremi negento gieko rukwege chabu abantu bagwe bukira mugondo igo ntotagete omoremi o director ogoikabari miange ekiagera director gesa aso bo director bwaye oetie chitundubari kumanyeme chandere sabaremi aseigo ne intuna yatotagete na ando ndete so ya anya no nde ogatagete kora tonde aso gocha turubania kana to tagete como chora abera tari babaremi twegeni enga obochor turachi gokora umutienyo sita gobora bobochor bwo maene na ende ubwaki ntutageti serikali eso rogo tonyanyasa gososobe kiro muntu tutageti abalemi boka bechorero mutareki to bakoreteki batagete egeko gereka tu amochoreni ntutokumwege na ngasi kyau chigotokorera obolemi bwito tutagete boboke na ntuborore kana mune bisabu bindi bikorora kana mobolemi bwa gurubuya eserikali eberare no bolemi bwito ntutochora muno kwani bwito gotagete abalemi ba minto mogote bebebo ntebaiga eserikali kamuranje mo basa bwesana ni asichikura chyo molemi umuremi nero bwata bakongwega tonga mugondo nabo igo mutige abatarekita bali abakoro mo bare kurwase chaya ito ndotagetia mangana ya ebina naende amune bimwaira koti yo totageta bachori bwa morembe no bwanchani abali mbaito teka babaigo ensemo yo korigereria na koringoria boigo kobwenia oboruire bwa klafuti yekoro kwa buna orthopedic me yenyagitari ya KTRH nigo yeso kirena koerera obobe bwa oboruiro obwo aneno bukagire ko baboko babwata abana chinga kibanyare ko baba koiborwa bagokwana nigo banyare ko bagosemia baibuli banyare ko bako basokia bana babo naboigo wikirana asomoro buli botambe bwo bwenia buna enchira eyemo yogokora omochando oyo o club foot nditokorora abana bali babwate shida ya mauwa usaba ndaba nene bali banachira amaboro batakora basaliwa amaboro bandia anene nkonyora tora abana bali babwata amaboro abwate akoro ku club foot sege songo bose enyimbo eli yaba masai na liye yete libiko ku club foot abana bago chakara to abanyarire barabake mostly to gotaka eto wa device na abanyarire bali bakubarora baba tomaki barabake nonya day old bose 1 month bose 1 week twachaka kubarwaje karo bachire etoko ba mafunzo aliyo ko bari ashwa twabasomi twamanya gochaka uborwari waito bogo chakira toko basibere plaster twasibese kere wiki agocha twamuchenjeye plaster ocha no echi wiki nya isato keto korrete libobe twakore procedure nere corruptenotomy itoko na chomo kero magera
kari twanachire twabasibira nandi plaster yaba for chiwiki isatu twache twabarusi twaba ibikoroto echi bakobeka botuko na mugasekera ire obibeko tumia until 5 years kurwabweka rumwana agwenire twamu discharge kari twamuire ibikoroto na batoko ma chiwiki ibere gosomotenyi gosebere gocha twacha gochekine kiari na ndekere ibikoroto biakeire twamuchenchiri twamuhe binene until 5 years karo mwana ari buya twamu discharge oibona obeire buya tari gochi teri koirana nandi lakini karo moyo ya gotigo borwaria otigera noya omotienyi gosebere gose mwaka gochiere nandi yairana nandi irana story twabarwari igoto wa advice karo moyo ya chakiro bugwenya kera chire nyagitari gaiga tagotiga goike myaka 5 yaikire tagete gotebia baibori kero kende bari bagochibabisa abana bobwa osubo kuma thikila food ne bwate amangana yo bobasa kero keno montaru monto monene riobisa aguchiona ragiri iria chande gito saro giri ubutari borogi kio mwana atokire tabatari retu mwana obeto retu mwana at area stage because iga gamane program se clinic ya Clear Food etoko weni abana bari less than 2 years omwana ogwetani myaka ibere gochimoino titoko nyara komogweni ga tokore stage kyose Torigererie aria agendere ko bagakorekana se orogongo ao isko ya gusio mwanchu morigereria ni golitkulero muraibwense daktari William Ruto agendera mone taro yaje ya matuka tata sorogongo roria ruwa western asritkulero ni gorutanyara ko bagagwikira na somo yigabwa masabu nyara ko kwariga ni gwa segeti kelia kia mutana imeye constituency ya Kimilili county ya Bungoma gukwana ni Ruto anyare ko bagukikeria gati ya barai habagenda to ko bagweso kiana kwerera abakenya nganigo obogima bogenderete ko babogo konga Ruto nigo enekirie nganigo uchumi ya Kenya genderete ko bage kworo bakubatakana nemeroberi aya magendere serikali ya Kenya kwanza ya bekire gati yabo ekwenekia buna ligo lirio boyo lyanyare ko bali ko yerigwa engana yanyare ko bayikoirera okomente ka kweri sasa semegondo buna enchira eyamaboigo yokoyelia amagori ase enchira ya bwango. The future of our nation is great. We are a great nation. We are a blessed country. Na msikubali na waomba kwa unyenyekevu wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome, because this nation, and I am speaking as the leader of this great nation, this nation is a blessed nation. This nation is going places. Tumepata heshima bara la Afrika, tumepata heshima duniani kote. Uchumi wa Kenya inainuka. Tunazalisha chakula Kenya hata ndani ya changamoto. Chakula sasa imepatikana kwa bei nafuu. And I am very confident about the future of our nation. I am very confident about the future of Kenya. What we need is to stay united, to stay focused, and to plan properly, working together. Chingaki echecho nigo omurai oyo William Ruto anyare ko bagokubaboria abachumbe banyare ko babakweneka bakorire emiremo yabo tambira gwikirania echira cha magendro ase chibunge chabo nonyarabo nigo Ruto biganyare ko bakweneka ense ya Kenya nagene to kubeka obwamatubuya amone chinse chinde cheska seganga yogotingia uchumi ase bigo atebiringara ko bagagochake taro yaego chia sense ya Korea buninchire yemo yoko weka okobwatana kwa magendro hagati yabo ase sekta yechisemi na boigo ase sekta ya mache. So, members of parliament, you should know that you have a duty to your constituency through representation, but you also have a duty to the nation because of your legislative assignment and because of your oversight responsibility. And it is upon you as a member of parliament to represent your people of your constituency. But you also have an extra duty of legislating for Kenya, of providing oversight for Kenya.
And if you want to understand those two roles, you cannot live in your constituency and understand those other roles. You have to get out of your constituency, go to the next place, understand Kenya, so that as you legislate in parliament, you understand your country. Leo, mimi naenda Korea kwa sababu ya mambo matatu. Nilikuwa Korea mwaka uliopita, tukakubaliana na rais wa kule ya kwamba tunataka kuunganisha university yetu pale ya iko Athi River na university yao, na wametupatia pesa bilioni 40 ya vijana katika creative economy. Tulikubaliana na yeye ya kwamba nchi ya Kenya kuna sehemu kubwa haina maji ya kutosha. So tumekubaliana watatupatia pesa bilioni 25 ya vifaa ya kutengeneza mabwawa ya maji. Omayigo yo ni gonyara ko bwikirani gwa mona barai gati yabo abawaziri aneno mo waziri bobolendi bwai meki turekindiki yonyara ko baga ko babole na ko basemya ba Kenya banyare ko babako bwaterana nabo igosira enchera gose chinchera chiria chirengete ko babeka amo aba Kenya na ko babwatania sokone kiabuno morembe nyare ko bakorekana imese ya Kenya sebo igo mwaziri olia bwobo chenu Susan Nakumi boigo nyara ko baga koigerera omoroberi uliolinda mama na gotuguterare egati yechingwana echo kigenda tokoba chiko bwato kwa nabarai abali bakwamereria serikali ngani gomoroberi yo olinda mama honyalete ko bago tuguterwa are. Tungetaka kuhimiza ya kwamba taifa letu ni moja. We are one indivisible united country under God, with one map, one flag, one national anthem. Na kwa hivyo tuchunge sana umoja wetu, tupendane, tuishi pamoja, hata tukiongea lugha zetu tofauti tofauti za kienyeji tujue tuko na taifa moja. And we should not take the unity of our country, the security of our country, the stability of our country, we should not take it for granted, because in the past we have suffered when we have hurt each other because of differences among ourselves. Sasa nataka kuhakikishia wamama, hii mpango ya Linda Mama ilikuwa inakulinda wewe ukiwa mjamzito. Sasa inakulinda wewe, ilinde mtoto wako na ilinde mzee wako. Tuendelee ama tusiendelee? Mheshimiwa Rais, Wakenya wamengoja. Sasa tunataka kwanza kujiandikisha katika Social Health Authority. Tunatoka NHIF, tunaingia SHA. Na katika kuingia SHA, wewe Mkenya hautapata ugumu wowote. Nere omugavana we county ya Bungoma Ken Lusaka na boigori we county ya Kakamega Fernandes Barasa ngati ya bagavana banyarako bagwikirana somega oyo bwa masaboni banyarako bakwerekena kuriira buna abagavana kurwa Sorogo ngoro Western banyarako bakwerobere na kwebekange gosire merobere botambe ya magendero ya serikali ya Kenya Kwanza. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, haswa Kakamega, tunakuunga mkono. Na mimi nimekubaliana na wabunge wote wa Kakamega ya kwamba miradi zote ambazo unafanya hapa Western Region, we are going to be on the forefront kukuunga mkono. Na tuko na hospitali yetu kule ya level 6 ambayo itakuwa referral hospital in the entire Western Region. Hivi karibuni nitakualika kwa sababu tumeongea na dada yangu Susan Nakhumicha, tukaonelea kwamba ni vema hospitali hii ya level 6 referral ambayo itakuwa kubwa sana in the Republic of Kenya to be taken over by the national government. Niungane na wengine ambao wamesema kwamba eneo zote zinaendelea kimaendeleo. Na sisi pia tunataka kushikilia kwamba let us have one united Kenya. Kenya iwe moja. Vile Mheshimiwa Rais amechampion kwamba tuwe mambo ya ukabila tuachane nayo, mambo ya regionalism tuachane nayo.
kama Bungoma inaendelea, Kakamega tunajua itaendelea, Busia itaendelea, na Kenya mzima itaendelea kwenda mbele, so long as we support our president in his agenda, because he's the vision bearer. Kwa sababu tumekuwa na wewe siku hizi zote. Togoska motwe omotereneri bwa waziri oyibo igoro mu waziri bwa mngane chinse Chaisco Musalia Mudavadi niga sentunde ntangane kigimanya leko bagago kwanera igoro ya engana yerengete chingwana chigendrete igoro yo kebwatanie kya makelia kya NC amone kya makelia kya UDA go kwana me county ya Bungoma magega yo kwana amone chinyomba chobora lya nigo Mudavadi aleko bakwegerera goteba asobwango igego sasa matukama nigo ero manyana nyale ko baga koire bitambukiro aba kisiasa nabo igo ko baboria babwatani balia bekia makia ni siti baba na bonde bwensi kulendene nchira eyemoyo kwene kiabuna ekia magosobomo bolia bwa Kenya kwanza bagenda tukabukora ense ya Kenya wanyale ko ba bogotingiwa. Kenya kwanza ni muungano wa vyama, na katika hivyo vyama tunaweza kuwa na mazungumzo ya kuwa na maja, na mimi sioni kwamba kuna makosa kuwa na maja. Ni kwa sababu katika uanzilishi wa Kenya kwanza, ukikumbuka ANC kulikuwa na UDA, ANC ikawa pale, tukatengeneza ile earthquake, tukashikana, tukawa na Ford Kenya. Tulishinda ama tukushinda? Si tulishinda. Kwa hivyo unity is strength, and unity can take different forms. Inaweza kuwa through coalition ama inaweza kuwa through maja, alafu tunajenga uzito wetu. Na mimi nataka niambie watu wetu kwamba mimi kama mwanasiasa, wengi walifikiri wakati tulileta earthquake kwamba tumepotea. Igoro yokomo aligani goseko musira omoraibo bomobwazimio Raila Odinga nigo Mudavadi weganyara kobaga kwene kiangani go moraibwense William Ruto nyara kobaga koira egetambukirekyo na kwene kiabuna Raila nyare kobaga koba omubui asekeminana kyobo chori bobo tenaniri bobo mobwa Afrika sabigo anyare kobaga koboria abalemi bekemeri gia MSC Soro ngoro Western banyare koba abalemereria mono kegimachinga kya serikali ya Kenya kwanza gento koba gekobeka emero belio yokoba karachibe sasa nyare koba gotaba nige bigwanda ebinge BMC korwa Sorogongo rwa Western bya nyare koba biko bwatanigwa amona madeni ayara mangemono. Mpinzani mkuu wa Mheshimiwa Ruto ndio tunaweka mbele, Mheshimiwa Raila Odinga awe candidate wa Kenya kwa cheo hicho. Hauwezi ukakuwa candidate kwa cheo hicho kama serikali yako ama serikali ya taifa lako haikupatii idhini. Kwa hivyo kwa njia ya kibiashara nataka Wakenya waelewe, na nazungumza kuhusu Nzoia, nazungumza kuhusu Mumias, nazungumza kuhusu Chemelil, nazungumza kuhusu Sony. Ikiwa una balance sheet ya kampuni na hiyo balance sheet inaonyesha madeni tupu, benki haitakuguza, haitataka kuwa na uhusiano na wewe. Kwa hivyo tukitaka kufanya restructuring katika sekta ya sukari na kuangalia factories zetu kama Nzoia, ni lazima tuwe na procedure, na hiyo procedure ni kuangalia kwamba bunge imetoa madeni. Mwanchomo ligereria oroboti orurwaye Musalia Mudavadi na rogotoikia omotimoko omotangani kegima ase amaya ensa eyemo yabono botuko kolene nakolireira ngasensemo ya kabere ya mayemaragoba yabono nigo tokoligandetie oroboti ruabene ase nga eyemo kurwa sekenyoro kelia kianyoero ikigotoka imeye ward
ya nyakoe gegendrete kuba gikorera ekene kiabo kubatikana no gusira kumugaka bwenga eyo aselieta Francis Motari oyo goikera boniga nonyo mukagerwa omonene oyo nyarete kuba ogosukagire gwesonania amuno boiti bwo mugaka Francis ataranyara kuba gakobekwa biara oroboti orumwa nchumbo ligereria nigontegete ngorotige amona yogendera kuba gukoro bwatia bene nga ronyarire kuba rokwarigania mono moriki oito Vincent Onyanja inyoranga oritonyara kuba tokubwaterana amonere kwene kiabuna chibicha amonere gichago chira senchire obwikira nigakoro kwa Sara Mumanyi literana ngoro kwa Josephat Amisi tigangotige ase amagoko aye Vincent Onyanja ase oroboti orunga ronyarire kuba rokwarigani asenchira yobikirano